Yn y fideo yma, mi wnawn ni ddangos sut i greu cwrs newydd ar wefan Moodle yr ysgol. Felly ewch i wefan yr ysgol sydd yn moodle.credin.conwy.sch.uk. Cliciwch y botwm Login yn y top dde. Rhowch eich manylion mewn gofnodi i fewn, eich enw defnyddiwr a'ch cyfrinair ar gyfrifiaduron yr ysgol. Cliciwch Login mwyn mewn gofnodi. Mi newch chi nôl i'r dudalen flaen wedyn, ond tro hyn fyddwch enw chi'n ymddangos yn y top dde. I greu cwrs newydd, ydych chi angen clicio'r botwm ar gyfer y prif ddewislen sydd yn y top chwith, yna clicio Site Administration. Mi fydd yna un opsiwn ar gael iddo chi ar y dudalen nesaf, sef Manage Courses and Categories. Na wedyn, mi newch chi weld y sgrin yma sydd yn cynnwys nifer o gategoriau ar gyfer y cyrsiau sydd ar y wefan. Mae hyn yn cyd-fynd hefo beth yn ei weld ar dop y wefan ar y prif ddewislen o dan cyrsiau. Felly fan hyn mae gennym ni cyrsiau sydd yn addas ar gyfer cyfnod allweddol 3 i gyd, rhai sydd yn addas ar gyfer blwyddyn 7 yn unig, blwyddyn 8 yn unig, blwyddyn 9 yn unig, ac yn y blaen. Nawr dychmygwch fy mod i eisiau creu cwrs yn addas ar gyfer blwyddyn 11. I wneud hynna, dwi angen clicio ar y dudalen yma, y botwm plus yn gyntaf yn ymyl cyfnod allweddol 4. Wedyn mae blwyddyn 11 i weld, na i clicio ar hwnna. Yna, mi wna i weld fo' na gyrsiau yn bodoli'n barod ar gyfer y blwyddyn 11 ar y safle. I greu cwrs newydd, dwi angen clicio'r botwm yma, Create New Course. Nawr, ar y dudalen newydd yma nawr, dwi angen teipio chydig wybodaeth amdan y cwrs newydd. Y course full name, efallai sydd eisiau creu cwrs yn hyn ar gyfer Saesneg yn blwyddyn 11. Wedyn, dwi angen teipio enw byr ar gyfer y cwrs. Nawr yn bersonol, fyddai'n defnyddio union yr un disgrifiad ac nes i ddefnyddio ar gyfer enw llawn y cwrs. Yna, cadarnhad mae ar gyfer cynnwys allweddol 4 blwyddyn 11 mae'r cwrs yma. Dwi angen cadw y darn nesaf fel show, mae'n sicrhau fod y cwrs yn ymddangos ar y wefan. Dwi'n ffilmio'r fideo yma ar y 5 o Ionawr 2018, felly dyna pryd mae'r cwrs am gychwyn. Yr opsiwn di-ofyn ydy fod y cwrs yn para am 5 mlynedd, felly mae hwn yn mynd i orffen ar y 4 o Ionawr 2023. Os da chi eisiau'r cwrs barhau am byth, yna ydych chi angen cael gwared o'r tic wrth ochr y gair Enable. Os dwi'n clicio hwnna, mae'r bocsys yn nawr yn mynd yn llwyd, ac mae'r cwrs yma felly yn mynd i barhau am byth. Nesaf, mae gen i Vox Course Summary. Dyma fo'ch cyfle chi i egluro chydig amdan eich cwrs. Felly, efallai sa hwn yn gallu bod yn adnoddau i gefnogi'r cwrs Tygau Saesneg mlwyddyn 11. Y darn nesaf ydy beth sy'n cael ei alw'n Course Summary File. Na hwn ydy'r llun sydd yn cyd-fynd hefo'r cwrs ar wefan yr ysgol. I ddangos beth dwi'n olygu wrth hyn, os na i sgrolio nôl fyny ac agor tudalen flaen y wefan ar tab gwahanol. Os ydych chi'n sgrolio lawr a gweld enghraifft y cyrsiau mwyaf poblogaidd yn hyn, mae gennym ni enw'r cwrs, a wedyn uwch i benna mae gennym ni lun ar gyfer y cwrs. Nawr, y lluniau yma, hein ydy'r Course Summary Files. Felly, os ydych chi'n mynd yn ôl wan i'r tab, lle dwi'n creu y cwrs newydd. Mae'n opsiwn iddo fi yn fan hyn i ychwanegu Course Summary File ar gyfer y cwrs yma. Os dwi'n clicio'r botwm yma, ac yna fyddai upload y ffail, fyddai ddewis ffeil, unrhyw ffeil llun sydd gen i fi, fyddai ychwanegu fan hyn. Neu os ydych chi eisiau dewis o'r casgliad yma, mae hein ar gael ar RM Staff, wedyn Moodle, ac yna Course Icons. Nawr, dwi'n creu cwrs yn un ar gyfer Saesneg, felly na i ddewis y llun Saesneg. Mae uwchlwytho'r ffeil yma, upload this file, ac mae ar gael y fan hyn. Na wedyn, mae gen i fi nifer o opsiynau mi fedra i newid ar gyfer y cwrs newydd. Y course format yn gyntaf, a dyma ni fformat y cwrs. Nawr yn bersonol, so ni'n cadw hwn fel topics format, a wedyn faint o adrannau dwi angen i'r cwrs. Wel, mi fydda i newid hwn os dwi eisiau. Yr un di-ofyn y default ydy 4, neu adw hwnna fel mae o. Mae'n bosib ychwanegu neu dileu rhain bellach ymlaen. Mwyafrif o'r opsiynau eraill sydd ar gael, fyddai'n gadael hyn yr un fath. Felly mae yna opsiynau fan hyn i newid sy'n mae'r cwrs yn edrych, beth yw chafswm yr ffeil dwi'n gallu lwytho i fyny. Ydw i eisiau myfyrwyr
allu cadw cofnod o be maen nhw wedi edrych ar y cwrs neu beidio. Llawn fi efo hein, fel dwi'n deud, ydych chi ddim eisiau newid nhw o gwbl. Felly mi wneud wneud wan, clicio'r botwm Save and Display fan hyn. Mae hwnna'n mynd i fi at dudalen gyntaf y cwrs. A fel ydych chi'n gweld ar y cychwyn, does yna ddim byd i weld yn y cwrs. Yn y fideo nesaf, mi wnawn ni ddangos sut i newid ychydig ar y dudalen yma, ac wedyn y bellach ymlaen sut i ychwanegu deunydd i'r dudalen yma.